לעצטע וואך אין ארץ ישראל איז געשען א מעשה לא פחות ולא יותר, א בחור א חתן, א חסידישע חתן, וואס האט נעבעך נישט קיין געלט חתונה צו האבן, האבן עכט נישט קיין געלט, אביסל שפעטער מברר געווען פרטים פון די מעשה, טאקע נישט קיין געלט, איז ארום געגאנגען אין ירושלים ער מיט א יונגערע ברודער, איז ארום געגאנגען שאפן געלט, געקלאפט אויף טירן, און ווייס איך ירושלים ווי נישט ווי איז א שטאט וואס איז דא פרומע מיט אזעלכע וואס זענען נאכנישט פרום, האפענטליך זאלן זיי ווערן איין טאג פרום, דערווייל נאכנישט, און מען קלאפט אריין, קלאפט אריין אין טירן און מען בעט צדקה, שוין. צו זייער גוטע מזל האבן זיי אריינגעקלאפט אין לייבנגריב אין גבעה אריות, דארטן וואוינט עפעס א פרוי וואס זי איז א באקאנטע אין די מידיע אין ארץ ישראל, אין איינע פון די גרויסע channels אין ארץ ישראל אין די טעלעוויזיע איז זי באקאנט, און זי איז א שונאת דת אזוי מיט די גאנצע רציחה, און ווייזט אויס אויפן קעמרע האבן זיי שוין געזען אז ס'שטייט דארטן א פרומע בחור מיט א פרומע יונגל, יא, האבן זיי פארשטאנען, מסתמא קומען זיי נישט געבן געלט, מסתמא קומען זיי בעטן געלט, יא, איז ני, איז לאמיר האבן fun, לאמיר האבן fun, האט זי אויפגעעפנט א קעמרע, און לאמיר יעצט האבן fun, מען עפנט אויף די טיר, און זי מיט די מאן שטייען צוזאמען, מען מאכט דעם בחור דעם חתן ללעג ולקלס, וועט מען פרעגן וואס דארפט עטץ, הכנסת כלה, הכנסת כלה, so וואס דארפט עטץ געלט פון מיך פאר הכנסת כלה, מען קען נישט אריינברענגען די כלה אן מיך, און מען מאכט ליצנות, און דא קומט די major punchline, ווי אלט ביסטו? אכצן יאר, אה עטס גייטס נישט אין צבא, עטס גייטס נישט אין מיליטער, הע הע הע, עס געט נאך א דערמאן אז ס'איז יעצט ערב יום טוב, ס'איז דאך געווען ערב פון יום אידם פון די יום העצמאות, איז שטייסטו מיר איז הע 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 געמאכט לצנות, און פום! געמאכט מאכט צו די טיר אויף זיי, און דאס איז גאט לצנות, א מחיה, און דאס איז ארויף אויף די פרייע מידיע, און היינט איז דאך א וועלט פון social media, ס'איז ארומגעפארן, יא, ס'איז מורא'דיג. דערווייל וואס איז געשען איז, מענטשן האבן זיך אויפגערעגט, איך רעד אפילו וועגן פרייע, פרייע האבן זיך אויך אויפגערעגט, וואס נעמסט וואס מאכסטו לצנות פון א מענטש, האט דיך עפעס געטון? שטייט ער קלאפט ער וויל אפאר דאלער, ווילסט נישט געבן געב נישט, געב נישט, יא, מענטשן האבן זיך אויפגערעגט, מ'איז געגאנגען מברר זיין ווער איז דער חתן, מ'וויל אים העלפן, ס'האט נישט גענומען לאנג, ס'איז אנגעקומען צו אפאר פרומע עסקנים אויך די זאך, און מ'האט מברר געווען ווער די חתן איז, א דאנק דעם וואס זיי האבן ארויפגעלייגט אויף social media דעם פנים פון דעם בחור אן פארשטעלן ווער ער איז, יעדער זאל למען ישמעו האט מען שנעל געקענט אויסגענען ווער דאס איז טאקע, און ס'האט אנגעהויבן אריינקומען דארט נדבות, איך מיין אז דער חתן קען שוין חתונה מאכן זיינע קינדער אויכעט מיט די געלט, איך האף אזוי, אנישט איז עס א תפילה אז ס'זאל אזוי זיין, אבער איך ווייס לויט וואס איך האב געהערט איז אריינגעקומען די לעצטע וואך צייט קיין עין הרע, עפרות זהב איז אריינגעקומען אז ער זאל קענען חתונה האבן, זיי האבן גערופן געוויסע מענטשן, די ווייסט photographers, זיי ווילן קומען טון די דזשאב דארטן פאר free, בקיצור ס'קומט אם ירצה השם א שיינע חתונה, יא שוין, ברוך השם! so וואס לערנט מען זיך פון דעם? די פרייע דארף זיך לערנען פון דעם, אויב דו רעדסט זיך איין אז כ'נעם מיט אונז, יא יא וקשיאני עושה כן ירבה וכן יפרוץ, ס'גייט גיין קנאקעדיג אם ירצה השם, יא, אז דו וועסט פייניגן וועסטו שוין זען וואס וועט געשען. דאס איז די פשוט'ע מוסר, אבער וואס קען מען אונז זיך לערנען? רבותי, וואס קען מען אונז זיך לערנען פון דער מעשה? וועל איך ענק זאגן וואס איך האב געטראכט. איז אזוי, ס'קומט יענע נאכט, יא, די נאכט נאך די מעשה, דארטן צוויי, לעצטע וואך ווען ס'איז געווען דארטן ד' אייר איז די מעשה געווען, דער בחור קומט אהיים, און לאמיר רעדן מיט דעם בחור יענע נאכט, און פרעגן, זאג נאר, דו האסט היינט געהאט א successful טאג אדער נישט? וואס וועט דער בחור ענטפערן? ס'ווענדט זיך ווי, ס'ווענדט זיך ווי. נו, פארצייל קודם כל דיינע הצלחות. אה, די הצלחות פון געוויסע טירן וואס כ'האב געקלאפט, און מ'האט מיך געגעבן גאנצע צוואנציג שקל. גאנצע, ווייסט מען צוואנציג שקל אין אונזערע געלט דאס איז כמעט פינף דאלער, יא אביסל מער. ס'איז אסאך געלט. נו, און אנדערע טירן? אה, שוואכער, צען שקל. נאך שוואכער, פינף שקל. ס'דא פלעצער וואס מ'האט קוים געגעבן א שקל, ס'דא פלעצער וואס מ'האט מיך געזאגט אנטשולדיגט איך האב נישט, קום מארגן, קום נעכטן, יא דאס איז עס. זאג נאר, ווי איז געווען די ערגסטע? ווי איז געווען די ערגסטע? ווי איז געווען די גרעסטע השפלה פון אלע? אה, וואס גייט ער פארציילן? פון יענעם טיר. שיגעט ווייסט דארטן איז געווען? נישט נאר אז איך האב נישט באקומען קיין פעני, מ'האט מיך גאר אנגעשריגן, מ'האט מיך אנגע. פארציילט איך ר' מאיר שפירא, יא די הייליגע ר' מאיר, די גאון ר' מאיר שפירא פון לובלין, אזוי פארציילט אונז ווער מיט אים ער איז געקומען קיין אמעריקע שאפן געלט, איז ער איינמאל געווען ביי עפעס א גביר, און דער גביר האט אים אנגעשריגן, ווער דארף א ישיבה, פארוואס דארפן די בחורים לערנען בכלל, זאלן די בחורים גיין ארבעטן, בקיצור די גאנצע זאך, און נאך די גאנצע מעשה האט אים די גביר געגעבן דארטן קוים צוויי דאלער, האט ר' מאיר שפירא זיך אנגערופן אנטשולדיגט, א א א אישה מעוברת בין איך נישט, דער איד זאגט וואס? זאגט איך וועל דיר זאגן אזוי, איך קען דיך נישט, איך קום אין אמעריקע, עס איז דא הייזער וואס איך קום אריין, מען נעמט מיך אויף זייער שיין, oh wow, לובלינער רב, ישיבה, ישיבת חכמי לובלין, און מען געבט מיר א פיינע סעודה, א פיינע גוטע זופ מיט פלייש מיט קארטאפל, צום סוף באקום איך דארט קוים אפאר דאלער, איך האב געמיינט איך וועל מאכן געלט פאר די ישיבה, זאג איך א כפרה די געלט, אבער די סעודה איז פיין געווען, יא, שפעטער פארקערט. ס'דא הייזער וואס איך קום אן מ'געט מיר גארנישט, מען לאזט מיך הענגען ביים טיר דארטן, אבער למעשה געבט מיך א שיינע נתינה, זאג איך א כפנים די אויפנאמע, א כפרה די אויפנאמע, אבער כאטש די געלט. דא איז געווען צוויי כפרות, צוויי כפרות איז נאר א אשה מעוברת דאכט זיך מ'דארף, יא, צוויי כפרות דאכט זיך איז נאר, שוין, דאס בין איך נישט. כפנים, שטייט דער בחור נעבעך, צעפאטשט אינגאנצן, און ער מאכט זיך זיין חשבון יענע נאכט, דא האב איך געמאכט צוואנציג שקל, דא האב איך געמאכט צען, דא האב איך געמאכט א שקל, דא האב איך געמאכט גארנישט, דא בין איך ארויס מיט גארנישט שבגארנישט, כפל שמונה גארנישט, יא? little did he know אז דא ביי דעם פארמאכטן טיר, דא האסטו געמאכט טויזענטערס, גייט נישט איבער קיין וואך און פלוצלינג זעסטו זיך אז דו דארפסט נישט, דו דארפסט נישט ארומגיין קיין געלט פאר דיין חתונה, פארוואס? ווייל דארט האט מען דיך פארמאכט א טיר. רבותי דא ליגט א חיזוק פאר יעדן איינעם פון אונז. וויפיל מאכט זיך אז א מענטש פילט מען האט אים פארמאכט א טיר, מען האט אים פארמאכט א טיר, מען האט גערעדט א שידוך, ס'האט אויסגעזען ס'גייט ווערן, און בום! לעצטע מינוט זיך פארמאכט די טיר. ס'האט אויסגעזען איך גיי טרעפן עפעס א גוטן דזשאב, ס'האט שוין ממש אויסגעזען, איך זאג דיר איך האב שוין געשיקט שליחים און יענער האט שוין גערעדט, און יענער איז שוין געווארן impressed פון מיר, און איך האב מיך שוין געטראפן מיט אים, בום! זיך פארמאכט די טיר. וויפיל מאל מאכט זיך ווען א מענטש פילט מ'האט מיך פארמאכט א טיר, זאלסטו וויסן אז דו ווייסט נישט וואס דער טיר פארמאכעכץ גייט דיר נאך ברענגען. ס'זעט דיך אויס מ'האט דיך פארמאכט א טיר, דו ווייסט נישט וואס עפנט זיך נאכדעם. ס'האט מיר שוין אסאך מאל געזאגט דער לשון, אין הימל אסאך מאל פארמאכט מען פאר א מענטש א טיר כדי מ'וויל אים, ווייל מ'וויל אים עפענען א טויער. דער טיר איז צו קליין פאר דעם, מ'וויל דיר געבן אסאך מער פון דעם. יא, ווי מ'האט אמאל געזאגט ביי א שיעור, אמאל אז ס'פארמאכט ס'פארמאכט זיך איין טיר אונטן, מיינט עס אז ס'מאכט זיך אויף צוויי טירן אויבן, און פון דעמאלטס האב איך אויפגעהערט קויפן אין אייקיע די שענק, יא. כל פנים רבותי, אונז דארפן דאס וויסן, פאר אונז רעדן נאך עפעס פון די פרשה, דאס קען מען קיינמאל נישט וויסן, אמאל זעט עס אויס ס'האט זיך פארהאקט אויף דיר, ס'האט זיך פארמאכט אויף דיר א טיר, ס'האט זיך גארנישט פארהאקט, ס'האט זיך גארנישט פארהאקט, דו ווייסט נישט וויאזוי דיין לעבן וואלט אויסגעזען ווען ס'וואלט יא געבליבן אפן יענע טיר, עס נאך איין טאג דאנקן דעם הייליגן באשעפער עס זען, דאנקן דארף מען שוין יעצט, אבער עס איין טאג איינזען פארוואס יענע טיר האט זיך געדארפט צומאכן פאר דיר.